Pertama nit, dua berdiri, takbir rukun jinak. Berfatihah dalam sembahyang, rukuk limang berbicara, 6 i'tidal, 7 sujud, 8 taduk antara dua, siku rendu tayut akhir, 10 asyik tayut tak baca, 11 selawat, 12 salam, 11 tamam tertib jina, rukun lag bagi kelem nalage kena ulama, qalbi sabok tempat dinit hati saja, qauli limang tempat dikun lidah saja, takbir fatihah tahyid selawat salam, fi'li 7 tempat dipun mahal badan saja, berdiri rukuk i'tidal sujud, antara dua sujud tayat akhir tertib.